teed sinna riba keskele ühe täpilitikaga. Ei tee mingit muna, vaid täpi. Vajutad lihtsalt täpi. Neli sõrme paperi ribal kõrgus. Ja vajuta täp keskele. Nii, täp valmis. Nüüd, suur inimene, saaks selle panna kohe vette, kui ei tekiks küsimust. Laste ja laps pillab selle vette, jooki katse juhtub. Nüüd selleks, et seda juhtuks, me laseme lapsel mõõta, vaadake, siin on matemaatika ka nüüd, eks ju. Ta paneb täpselt allele vastu ja murrab selle koha niimoodi ära, et siis me teame, et ta läheb vastu põhja, see on topsi kõrgune. Tehke see sama asja ära. Mõõtke oma riba vastu topsi. Thank you.
näiteks lastel on kõige rohkem piirde. Kriidiga vist on kõige lihtsam. Kriidiga on kõige lihtsam. Ja tegelikult kõige lihtsam on vesi. Mina pole seda luuletust kuulnud. Üksi minna õppisimese. Prink. Oskar kukkus suurte liiki jätake, aga siis tuleb ju üks puudu. Seise peab olema. 4, 5, 6, 7 puudu. Sul jääb selle jutuga üks puudu. Üks sõna pane võtta. Kuule, mõtle üks sõna välja. Kuna siin ei liile, kõik olemas, jah? Aie. Aga mis siin peab puudu? Lõpeta. Nad ütlevad kõva häälega, palun! Originaal ütleb, et
suurde tikile täpselt . Palun autorit . luuletuse . ja nüüd võite ära ka võtta , kaks kokku . vaadake siia . aitäh . ja nüüd on , võtke ära ja paneme kasti kokku .